manipod ti Jesus Reigns Ministries Hawaii, ti Ilocano Discipleship Group. Kablawan na kayo amin nga dumdumngeg tinaimbag nga orasyo ti panangidanon mi kada kayo ti Ilocano version ti sermon ni Pastor Mark di Domingo, Agosto 16. Signs of the times. Dagiti pagilasinan ti dumtengto panawen. Daytoy ti nagan ti serye ti makabulan nga sermon ni Pastor Mark. Ket ti daytoy may katlo alawas. Ti paulo ti mensahe itang nga aldaw ket ti yaay ti anak ti tao. Yaay ti balikas nga inusar ti Biblia. Idadateng wenno panagsubli ti sabali pay nga panakaisarita na analawlawag. Ngayon sakbay nga dumanon tayo iti terminology nga anak ti tao. Ilawlawag kumampay basit ti nagan ni Apo Jesus ken digiti na dumaduma nga panakaawag na tapnon di kay kumamatikaw. Jay pangawag tayo kani Apo Jesus nga kas anak ti tao. Tinagan nga Jesus ti Pilipino wenno Jesus ti Ingles. Naggapo ti Hebreo anagan nga Yeshua nga nayulog ti Griego ken Latin. Dijay tinagapuan ti Jesus. Ngayon kadigiti saan nga masansan nga agat atendar ti Bible study uno sano na nga naunag ti panakaamuda ti Biblia. Amangan no mas adao kayo kadigiti sabali pay nga mayaw awag kani Apo Jesus anagan na kas kuma ti Messiah wenno Jesus Christ. Ti masansan wenno kaaduan nga mausar may inayon ti Jesus ket the Messiah wenno Kristo. Agpada nga anointed one ti kayata sa uwen detoy. Ti Tagalog tay Ilocano ket napulutan, tay Tagalog ket napahiran. Wenno chosen one ti kayat nga sa uwen, napili. So ti Messiah ken Christ ket agpada ti kayat nga sa uwen. Di Messiah ket Hebreo, dijay Christ wenno Kristo ket Griego. Okay? Amuyo kadayjay Bible app nga masarakan yan ta telepono uray lang 1,600 versions ti kaaduna 1,600 English versions ken 1,200 nga naduma-duma nga lengguwahe. So itay nga rodje awag nga anak ti tao wenno the Son of Man. Detoy ket nausar tinamin 81 nga beses kadayjay upat nga libro ti baro nga tulag wenno New Testament. So masarakan daytoy jay San Mateo, San Marcos, San Lucas ken San Juan. Ni Apo Jesus mismo ti nangusar ti anak ti tao wenno Son of Man nga panangawag na ti bagina ken panangiladawan ti aramid na ditoy daga. So mabalin nga talo nga konteksto ti pang-apresyaran tayo kadaytoy nga panakausar daytoy nga nagan. Umuna ti kayat nga sawen ti anak ti tao ket ti panagbalin ni Apo Jesus agagangay wenno ordinaryo nga tao. Nayanak nga kas maladaga ket nakarik na ti bisin, bannog, liday, kastay rigat ti gagangay nga tao. So ti may kadwa nga panakausar na. Kas anak ti tao inawagan ni Apo Jesus ti bagina
kas pangiladawon na nga ti anak ti tao ket agtuok to agraman pay ti panakatay na ti krus ken panagungar na ket ti may katlo inusar na ti terminology nga anak ti tao a pangiladawan ti panagsublinan to akas ari a mangukom kadigiti si bibiyag ken natay ngaysod paggapuan daytoy bersikulo tayo itangabigan. So with that background ti makabulan nga mensahe tayo ket naibasar da amin manipod ti libro ni San Mateo nga mangsakop ti sibubukel nga kapitulo 24. Ket ti teksto tayo mangrugi itatta ti bersikulo 25 ken agpatingga ti 35. Ngem sakbay ti amin kumararag temampay apo. Madaydayaw aman nakabalin nga Dios. Agyaman kami ken ka kadagiti impaltiing mo apagilasinan into nagsubli ka ditoy daga. Nasantuan unay digiti sasaw gaputapudpudno da takinunam a mismo nga uray no ti langit ken daga ket lumabas wenno mapukaw danto ti sasaom ket agtalinaed danto amapati asipupudno. Apo Espiritu Santo iwanwan na kam kadi tapnon mawatam mi dagiti ballaag mo ken tapno mariing kami tapnon agsagana kami tinaindaklan nga aldaw apan nagsubli ni Apo Jesus kas agari ti awan patinggana panagbiag ti daga ken ti amin na sangalubungan. Ikararag mi amin digitoy tinagan ni Apo Jesus. So rugyanan tayo, kitaan tayo dagitoy ti napagkapat nga maadal tayo ti panagbasa tayo jay San Mateo kapitulo 24 manipod bersikulo 29 aging gana ijay 35. So nabingay yung patapaset. So timaadal tayo ito'y bersikulo 29 iso deto'y tiyaay ti anak ti tao ket karna. Nauna gay Lucano di dyan peculiar ngamin tinakausaran na nuhan nga karna ket datlat dayjay pay ti maysa meaning na ti ay ti anak ti tao ket personal ken napnuan ti pannakabaling powerful ti nausari jay dayjay ti bersikulo 30 ket umay ti anak ti tao nga mangakop kadigiti pinili na dayjay ti madal tay di bersikulo 31 ket dayjay maudi nga paset na naindaklan nga pasamak ti ay ti anak ti tao daytoy ti panggibos jay bersikulo 31 aging gana ti 35. So ti sumaruno nga slide rugyanan tayo nga rod dayjay muna nga paset nga isu ti intay binsa-binsaen nga adalen itata. Ti ay ti anak ti tao ket karkarna wenno datdatlan ket ti kuna ti Biblia mabasa yu jay apaman amalpas dagita ariga panagtutuok ken didigra ti ket nangasawen agsip ngadto ti init dinto agranyag ti bulan agtindagto dagiti bituen ket mawarawaranto ti tangatang. So, dito yung kakabsa, ket saan laingen nga karkarna wenno datdatlan no di pay ket nagpaiduma ang nakabutbuteng dagitoy nga pasama. So, detalyado ti panakaisurat dagitoy ti panakailadawon na ijay revelation wenno mauawagan ti paltiing. Ket detoy masarakan ti kapitulo 6 saging gana kapitulo 9 ken ijay kapitulo 16. Ngem tapnon di umatidog unay ti mausar tayo nga oras kakabsat. Dila mabalin nga iyap ababak laeng nga ilista dagiti simbolo nga mapasamak to
ti Great Tribulation wenno napalaos nga panagtutuo kay lawlawag tayo idin ti napalabas nga lawas. So, i-summarize ko lang ti pagbasit detoy DJ Great Tribulation nga ilawlawag ko ti napalabas sa lawas. Gapo ngamin ta detoy Great Tribulation iso ti salitaan detoy versikulo 29. Okay? So, kastoy kakabsat. Detoy ti panawen nga nagpupunipunan ti nagpayduma nalaos ken awan ti kaasping na nga didigra. Digiti masasao nga natural nga kalamidad na kasginggined, bagyo, layos, hurricane, tsunamis, panagtuok, gaputi bisin, angol, wenno pandemic at di makontrol, gubgubat. So dayjay ti maysa nga elemento, dayjay makuna nga Great Tribulation, ket ti may kadua nga elemento na maapektaran ti sibubukel alubong wenno sibubukel a nakaparsuaan. And then ti may katlo ket dagitoy nga paspasamak maaramid danto kasangwanan ti panagsubli ni Apo Jesus ang mangukom ti lubong. Okay. So dagitoy itata ti kunak nga simbolo lang aramidet nga ti paulo na dagitoy ket the wrath of God. Iso may Ilocano pungtot ni Apo Dios nga irepresentaran dagitoy nga simbolo. So, umuna detoy the seven seals. Masarakan dayjay ti Revelation 6 to 8. Irepresentaran dagiti inem nga pito nga kabalyo nga mangidateng ti Antikristo. Detoy ti ibagbaga na dumteng ti Antikristo, gubgubat, didigra, ken patpatay. Detoy mat seven trumpets. Masarakan detoy ti Revelation 8 ken 9. Iladawan na dagiti angheles nga adda trumpeta da nga mangsenyal ti panagwaras ti adu nga didigra. So pupupuput kasi kung matunggal ag trumpeta da adda maaramid nga didigra kas parigan agbalin nga dara ti apagkatlo ti danom jet taaw ken adupay pupupupu agsipnget ti langit. And then, kasalakas di ko matay ti apagkatlo ti sangalubungan. Deta ti panakipakita ti wrath of God. Ta dito nga ron ti masasao nga umay panangukum ni Apo Diyos kadigiti si bibiyag ken natay. And then dito seven bowls. That di Revelation 16. Dito digiti panagkukutel, leprosy, digiti tattao. And then agsipnget ti si bubukulalubong ket agturay ti napalaos nga panagtuok. So dito kakabsat ti mauawagan ti Great Tribulation wenno dayjay kuna dayjay Apostles' Creed nga he will come to judge the living and the dead. Ket apektaran na ti entero nga lubong. Ngem kayat ko nga maawatan tayo dito ikakabsat. Tapnon da kayo nga Kristiyano, wenno da kayo nga mamati kan ni Apo Jesus, amuyo ti pagluglugaran nyo, kan dagiti sabsamali nga di pa'y makaamam mo kan Apo Jesus. Laglagipan nyo kakabsat. Saan ang may ramat dagiti Kristiyano kadigitoy adidigra? Gapo, tabinayada namin ni Apo Jesus dagitoy adusa idi natay ijay krus kada tayo. Ket no kasano ti kinadatdatlag wenno kinakarkarna ti digitoy na palaos nga didigra ang mapasama. Adda manen anakaskas daaw ti yaay ti anak ti tao. Tinaingloryaan nga dayag na. Nga umay nga kasari nga mangukom ti kawes na intuno agsubli. So daytanton kakabsat ti kadadaklan nga ebidensya nga si bibiyag ni Apo Jesus. Nga kas na ikaskasaba kada kayo. Gaputa ibagbagami nga nagungar kalpasan ti
panakatay na di krus sa imuli sa dilangit. Ngem, laglagi pa nyo dito no dito ito pailaan ti panawen nga panakaamuyo nga pudnugayam dagitoy kakapsat nalang daw to. Gaputa detan kayat nangasawen ti panumpalan ken panakaukom. Nakabutpute. So, da kayo kakabsat nga panda nga Kristiyano nga makungkuna, da kayo nga mamati nga sumursuruten kani Apo Jesus. Gaputa nakabutbuten dagito yung lawlawag ko. Siguro damagin nyo kasanot pan nakasigurado tayo nga saang kamto nga mairaman kadagitoy. Ken anya tigapuna nga masapo nga maamuan tayo amin dagitoy nga great tribulation. Nang nangaruna kadagiti saan na mamati pay kani Apo Jesus. Detoy kasapunan nga maamuan tayo kakabsat. Tapno no makapagsagana tayo. Okay. Kaya detoy ti sumaruno. Da kayo nga mamati kani Apo Jesus. Detoy kunana may ilisi tayo ti panagtutuok kadito yung Great Tribulation. Takurana jay San Juan 5:4. Ibagak ti pudno kada kayo ti sinuman adungeg kadagiti sasaw ken mamati tinangibaon kanya madaan ti biag nga agnanayon sa anton nga maukom. So kaya nangasawon kakabsat gaputa mamati kayo intuntumten dagito nga panawon saan ka ito nga maukom no diket nalasat yun ni patay ket simrek kayo tibiyag ng nanayo. Okay? Detat garantiyayo kakabsat nga saan tayton nga maukom. May kadwa. Detoy ijay taga Tesalonica kunana kadatayo nga iso detoy ni Jesus ti pinagungar na ken mangi salakan to kadatayo inton ukumen ti Dios dagiti tattao gapu kadagiti basbasol na. So makita yo kakabsat nga deta dagiti laeng ti sumagmamano nga karkari ngem deto iti kadadaklan nga ebidensya kakabsat. Dito mapasamak ngami detoy detoy awagan to tayo ti rapture. So ito nadano ng detoy nga panahon dagiti pagilasinan dimtengan ket bumabanton ni Apo Jesus nagkadua kakabsat detoy nga mapasamak ti panagsublina. Detoy ti umuna detoy makungkuna nga rapture. Ket kunana ito'y bumabanto ti Apo manipod ti langit ket mangegto digiti tattao ti maipukawabilin ti timek ti pangulo digiti angheles ken ti trompeta ti Dios. Umunan tong agungar digiti natay anagtalinaet ti pamatida ken ni Kristo. Kalpasan na datayo nga si bibiyag no datay tupay kadeta nga tiyempo maurnong tayto maikuyog kadagiti imuna nga natay ti ayan dagiti ulunep iso dito nga nawagan ti balikas nga rapture gaputa kasla masultop tayo maakop tayo tapnon samten tayo ni Apo Jesus jay tangatan ket iti kasta mabasa yu dito kanayon ton nga adda tayo ti denna ti Apo. So day masasao nga yaay ni Apo Dios nga karkarna ken datdatlag nagkadua nga addang. Diya umuna akupan na nga umuna nga yadayo digiti mamati. Diya may kadua sumaruno day jay tribulation wenno digiti panagtutuok. So saan tayton nga maramananen inton mapasamak ti great tribulation gaputa adda tayton ti sakaanan wenno denna ni Apo Jesus. Awan tayton dito'y daga inton dumteng ti great tribulation. So anang arud kakabsat deto'y iti manay deto'y iti madugdudugdug nga may kaskasaba tati panggap na deto'y kakabsat dayta ti gapuna nga agsagana tayo nga mairaman tayo ti rapture
sakbay nga mapasama ti Great Tribulation. Kasano ti panagsagana tayo nagkadwa manen. So dagitoy nga Kristiyano ti panagsagana da ket ang talinaed da nga napudno kaniapo Dios nga agururay. Gaputan mo dan kasalad da ticket dan and the reservation dan di agururay da lang ti idadatong dayjay eroplano wenno jay train. Ket dayjay kasano ti aramiden da bayat ti panagururay da. So detoy inlawlawag ni Tito Titus tinagana detoy jay Ingles. So kunan ito'y nga agsagsagana tayo, ijay kunana, ket detoy ibaga na nga ti panagsagana tayo, ket iwaksi tayo. Dayjay dakes panagbiag, kunana, iwaksi tayo. Tinaylubungan nga tarigagay, ket agbiag tayo nga naparbeng, nalinteg ken nadyusan ti agdama at tiyempo. Bayat ti panagururay tayo tinagasat nga aldaw anam namaen tayo into nagparang ti dayag ni Jesucristo anay daklan a Dios a mangisalakan kada tayo. So makita yo dayjay kakabsat. Agururay tayo gapot ammo tayo nga datikat tayo wenno reservation tayo. Ket dagijay ibagbaga na ito nga na Diyosan kunana. Okay? Dete masapong nga agbiag tayo nga na Diyosan kunana ito. Dete yan. So kunana ito dagijay na Diyosan ang panagbiag. Haan nga inactive nga dete saksaklutem tayo ma. Tay na Diyosan nga panagbiag ket sumurot tayo tibilin ni Apo Jesus nga mangikasaba. Tinaimbag adamag ti panakaisalakan tapnon mairaman nga maitugot tayo iti rapture dagiti pamilya tayo kakamagyan ken gagayem tayo. So nalawag dayjay ti gapuna nga maulit-ulit nga may ibagbaga nga ang sagana kayo. Ket kadigiti magsampay nga nakamamu kani Apo Jesus kakabsat pangaasiyo dungag kayo. Deto'y baten ti panawen nga tuntunen tayo nga amamwen ni Apo Diyos. Tapnon may raman tayo ti makungko na rapture inton umay na ukumen digiti si bibiyag ken natay ti makungko na nga Great Tribulation. So, ti may kadwa nga paset na kakabsat. Deto'y tiyaay ti anak ti tao ket personal. Kaya nakasawan dayjay personal makita tayo to amin. Dayjay ti kaya nakasawan. Ken napnuan ti pannakabalin. Okay, powerful. Dayjay masarakan ti San Mateo 24:30. Ket kunana itoy. Agparangto ijay langit. Ti pagilasinan ti yaay ti anak ti tao. Ket agdungaw to digiti amin at tao. Kaya't kung maawatan nyo dito'y ang dungaw to amin at tao dito'y daga. Kaya't nangasawen dito'y ket dito'y ti masapol nalisyan tayo. Inton makita dati anak ti tao ti rabaw digiti ulet ti langit nga umay anapnuan ti pannakabalin ken naindakla na dayan. Apay, damagan nyo man? Apay nga dungdung auto amin dagiti tattao. Amirisen yo kakabsat. Amirisen tayo ti mapasama to kas na ibasa tayo. Karkarna ti yaay ti anak ti tao. Datdatla ti panagsubli ni Apo Jesus. Ket umay akas ari a mangukom kadigiti si bibiyag ken natay. Ngamin, ti umuna, iyaon na nga kupen, dagiti pinili na. Iyaon na, itagay na ije ulep, tapno ang naed tayton, adi may sina kenkuanan. At datay ton tinaimen ken natalged ang lugar ti abay na. Ti may katwa mapasama, so di kita'y nabati, tandaanan nyo, sino di kita'y mabati. Ti may katwa masama, ket ti panangsango na ti tribo ti Israel.
Dati tribo ti Israel ti pakaikamengan niya po Jesus akas Hudyo dagitoy ti hananamati kan kuana. Agraman dagiti hentil nga dinamati kan na po Jesus. Kaya't makita danto a personal. Kaya't agdungdungaw danto amin gaputa mapaneknekan danton nga saan nga fairy tale. When no is istorya laan ti Jesus nga naikaskasaba kadagiti simsimbaan ken radyo ken telebisyon. Niya po Susan nga subli akas inosente nga ubing nga kasla santo ninyo. When no saan nga kasla naamo nga karnero nga sitududyo nga may sakripisyo jay krus nga kas bayad ti baso lamin na tao ngayon ito nagsubli ket kas nadaeg nga ari kas Diyos amang hukum kadigiti managdakdakes ken digiti saan nga namati ken kuana daytoy ti mapasama kadigiti kabusor wenno saan nga namati ken ni Apo Jesus. Kitain nyo pa nakailadawan na dito kakabsat. Datoy, ijay taga Thessalonica. So detoy, ti mangiladawan, ti mapasamak kadigiti kabusor ni Apo Jesus. Kunana toy, ngamin nalinteg ti ramidan ti Diyos, pagsagabaen nanto, dagiti nang parparigat, kada kayo malagipyo, dagiti bagbagata yung mapasyan, dagiti Kristiyano, may lislisi da, mabalod, machismis da, malagipyo de jay, adadaywan ti kakabagyan da. Dahil ko na ng pagsagabaen nanto, dagiti nang parparigat kadakwada, ket paginawaan nanto, dagiti nagsagsagaba, ket kastantumat kadatayo. Aramiden nanto, dagitoy, into nagparang niya po Jesus, nga gapo sa dilangit, akadwa na, dagiti man nakabalin nga angheles na ket babaeng ti gumilgil ayam nga poy dusaen na dagiti saan nga nagbigbig kanya po Jesus ket dagiti saan nga nagtulnog dagiti saan nga dimngeg tinaimbag adamag may panggap ti Apo tayo a Jesus. So detoy San Matthew 24 versikulo 30 nagkuna nga agdung auto digiti amin na tattao ket masuportaran detoy dayjay pudno nga panakaawat tayo nga tiumuna ket ti rapture ket sarunwen ti tribulation. Hallelujah! Ket detoy di inadal ko ijay Bible school nga linis-lisyak ag paypayso gaputa amoyo diya kaya ti makidebate dita dada jay pagsasaritaan ti pre-trib kahit nasaon before the tribulation when post-trib kalpasan tribulation kahit itata nalawlawagan akong kakabsat ti panakaawat ko kadeto kahit gaputa saan metpay amin ngamin nga naunig ti adal digiti may panggap ti Biblia digiti pangiturungat kadeto nga mensahe. So nga, may panggap ka na ito nga narikot nga leksyon ti Revelation, iyam ababak ka din kastay ko na. Tatapnon na simple dito yung panangilaw-lawag tayo, kathaan nga makulkul dito yung panagawat yo. So, sublihan dito lang ngayon dito yung panagadan, ti Revelation ka na dito yung rapture ka na tribulation, into noon unang ton ti panakawat yo ti Biblia. So, ti may katlo, dati may katlo nga paset na, makadanon tayo ti Matthew 24:31, ti mapan na ipaawat ka tayo deto, ikat iso detay umay ti anak ti tao nga mangakop kadigiti pinili na. Dispensaran nyo di jay word nga mangakop. Gaputa, ti ngamin panakay presenta na jay Ingles ket the Son of Man will come to pick up His chosen. Deta pick up ngamin kakabsat no pidutem detay trash no pidutem detay banag pidutem tay tugaw. Ngam detoy ket ti umay na sublianan tao iso ti inusar ko mangakop dayjay isot inusar ko. So deto iti kunana ijay San Matthew
Agunin to ti dakkel a trumpeta. Ket ibaon to ti anak ti tao dagiti angheles na kadagiti upatasuli ti lubong. Sadan to urnungen dagiti tattao pinili ti Dios manipud ti maysa a punto ti daga aginggana ti sabali. So, nangagantayon dagiti mapasamak to kada tayo nga mamati kan ni Apo Jesus nga maakop to inton madanunan ti rapture. Ket datayo digiti mauawagan nga hentil wenno datayo ngamin ket addatay ti tribo nga naduma-tuma iti ruwar ti Israel. Dagiti ngamin Hudyo kakabsat for your information wenno Israelitas. Isu dati na isurat ti Biblia tribo nga imuna nga chosen people napili isudat na imagayjay. Ngayon tinakalkaldaan agpapan itata kaaduan dagiti Hudyo wenno Israelita sanda nga mamati kani Apo Jesus. Isu dati nang talikod kani Apo Jesus idi may ti 2020 years nga tawanen tinapalabas. Ket isudat sanda nga pinati ni Apo Jesus. Sanda nga pinati ti masasaw nga Mesiyas wenno Kristo mangisalakan. Ket dagitoy dagiti Hudyo nga nangilansa ken ni Apo Jesus ti krus. Isu nga ginggana itata ket agur-uray da paylaeng ti mangisalakan kadakwada. Ngem ijay Isaias 27:12-13 adda propesiya may panggep kadigiti Hudyo wenno Israelitas ket daytoy ti kunanan. Ti dayta nga aldaw umungento mismo ti Apo dagiti tattao na manipod ti karayan Euphrates aginggana ti beddeng ti Ehipto saggaysayan nanto idang alaen nga kas pannakailasin ti trigo manipod ti taen. Inton dumteng detang aldaw mapagurin to ti maysa trumpeta pangayab kadigiti amin nga Israelita anaipan ijay Assyria ken Ehipto. So nagagantayo dayjay makungkuna nga pannaka papanaw dagijay Israelitas wenno Hudyo nga napukaw da ti pagnanay danda dayjay exile kunana dayjay. Ngem ang sublidan to nga daydayaw ti Apo itinasantuan abantay na ijay Jerusalem. So dayjay sinao ti Biblia nga pannaka-exile da nakapanday di Ehipto na watak-watak da dagiti Hudyo ket naiwaras da tinaduma-duma nga paset ti lubong. Ngem natungpal deta historically idi nabukel ti nasyon ti Israel isu nga da nabukel nga pagilyan dagat nagsublida. So dayjay ti kaslamay sa nga pisikal na pagilasinan ti panagsublida. So intayo nga roden kakabsat kadayjay mauudi nga pakaburay-burayan dito nga teksto tayo. So ti may kapat masarakan tayo dito iti San Matthew 24:32 aginggana 35. Dijay ti pakasaksian tayo tinaindaklan apasamak ti yaay ti anak ti tao. Basahan tayo man di versikulo. Adalan niyo ti sursuro amaadaw ti kayo nga igos. Dito igos kat dito fig tree kunada dito. No aguggot ket agrusingen di iti bulong na amuyo nga agbalbaliwen ti panawen. Kastamet nga iton makita yo amin dagitoy amuyo nga sidegan ti tiyempo ket dandanin mangrugi. Laglagipen yo ang mapasamak to amin dagitoy sakbay amatay amin at tattao iti detoy nga kapututan. Kakabsat detoy dagitoy nga bersikulo ket tapno mapasimple tayo ibagbaga na no anya ti pagilasinan intun dumteng detoy makungkuna nga
rapture ken tribulation. Wenno dete kunanda nga dumteng to ti panungpalan ije Matthew 24:14. Nga deto'y pangarigan nga igos wenno fig tree. Inusar ni Apo Jesus nga pagilasinan nga asidegen ti panuwen. Ket nog sublia kaday di muna nga parte unoy muna nga paset ti sermon mi ti napalabas nga duwa nga Domingo. Malagipyo nga imbagami ken ni Pastor Mark nga dagiti disipulos ni Apo Jesus ije Matthew 24:3 ken 4. Deto'y di muna nga paset. Kasla ti adda nga paging interesanda nga nang nangruna ket mamuanda no kanon to ti panakapasamak na dagito kanon to Apo kurana ngem nadlaw tayo met kadayjay nga mensahe nga ni Apo Jesus inyad adda na nga inusar ti oras na apan nangilawlawag no kasano ti panagsagana tayo ti bagbagi tayo tapno may raman tayo to sumabat ka ni Apo Jesus intun dumteng ti panawen ti rapture. Okay. Kakabsa. Anyat mapilim anasaysaya at alanda magikman kada kayo. Anyat mapilim anasaysaya at tapamusaram ti oras mo. Je panangamom no kaanunto ti panakapasamak na. Wenno panangamom no kasanot agsagana tatapno di kang tumabati wenno mapanawan no dumteng ti rapture. Saan ka di nga rumbeng nga isu ti pakaiturungan ti amin na panunod tayo tapno isut isaganaan tayo para ti uray anya kanito nga yaay ni Apo Jesus nga mangumung kada tayo amapan sa dilangit iti rapture ket nakasagana tayo. So agduduma ti interpretasyon dagiti simsimbaan datat kinagpaysura. Ti pudpudno nga kayat na nga sa uwen deto'y tanda simbolo na dayjay igos. Adda simbolo na deto'y nga kapututan. Dayjay ti debate. Sino nga tribo ti uno nasyon ti representaran deto'y fig tree nga siputan tayo. Dayjay. Wano sino nga kapututan ti sasa uwen deto'y nga deto'y amin natatao ti deto'y kapututan dagiti Israelitas, dagiti disipulos wenno deto'y kapututan tayo tiyagdama. So deto'y iso tayo kunak nga numabalinlisyan tayo dagito'y gaputa malagipyo day di libro nga inbagami di umuna nga 88 reasons why Jesus will come back in 1988. Ado dagiti sekta, ado dagiti author nga nangipadto ti petsa. No kano dati panagsubli ni Apo Jesus. Nga maamin namin dagitoy inununor da gaputa sa amet nga napasama. Isu nga ti kurak ham tayo nga pakaringguran deta. Ta tinapateg, deto'y tinapateg ti panagkunami kanhi Pastor Mark. Dagiti pagilasinan nga mabasa tayo ti Matthew 24. Ket mangrugi nga makita tayon ken madlaw tayon nga masaksian tinaduma-duma nga paset ti lubong nga kasjay kunana ijay Biblia kaslala detay panagpasikal ti aganak. Amuyo ti aganak katana basta no aganakan ipultit mo mangrugi ti pasikal. And then habang umas asideg ti panawen jay panagsikal umas asideg. So mientras nga dumardaras ti sikal ket umas asidegmet ti aktual nga iruruar ti ubing nga maipasnay. So nga ti kapapatgan asaludsod nga masapol nga sangwet tayo ket no nakasagana tayo metlaengen para kadetoy na indaklan apasama. So sa Matthew 24:35 mapukaw to ti langit ken daga. Ngem pulos din tumapukaw dagitoy sao. Kaya nga sa lumbos to amin namin ti lubong ken ti amin namin nga naiparsua.
ngem din to lamabati ket DJ sasaw ni Apo Dios kayat nangasawan gargaranti saran ni Apo Jesus nga digitoy ket mapasamak to nga pudpudno. So detoy kay batugan na kumati sa ni Apo Jesus detoy sigurado nga mapasamak to digitoy nga pagilasinan. Matungpal to digiti naipadto at digiti mangmangagan tayo as it was written, so shall it be done. Ganti lang saan tayo nga masigurado ket no kano. Malagi piyo detay pagsasawt Ingles, it's not a matter of if, it is a matter of when. Okay, so naadal tayo no niya tirumbeng na aramiden tayo. So, sapay kumata na kumbinsir kayo kakabsat nga tinasken nga dalen tayo ket no kasano ti panagsagana tayo. Anya tirumbeng nga aramiden tayo. Deta ti panunod niyo. Kasanod panangisagana tayo ti bagbagi tayo inton ang subli nga mangukom ti anak ti tao. Ket nasken kakabsat nga pilyem itan. Pilyem itan. No maisakan to kadigiti may iraman nga maumong nga akupen nga ipangato ije ulit. Intun dumteng ti rapture. Deta kaditi kayat mo pilye. Wenno pilyem kadi nga mabati kanto nga agtuo ti didigra intun dumanon ti pannakaukom ti panawen ti Great Tribulation. So, kakabsat, pangaasiyo. Daytoy kadit aramiden tayo. Anya ti rumbeng aramiden tayo? Agbabawi tayo. Kunana na doon. Okay. Agbabawi kayo nga rod kadigiti basbasol mo. Tano saan umayak tuken ka ti mabiit ket pukawet dagita tattao babaen ti kampilan arumuar. Tingiwat ko pantiing 2:16. So, pangasiyo kadi umawag tayo kadi ken ni Apo Jesus. Agpakawan tayo kadi ken kuana ket pagbabawian ken talikudan tayo kadi digiti basbasol tayo. Amin na tao kakabsat ket nagbasol awan ti masao nga tao nga santo. Pastor, padi, obispo, papa, awan, nagbasol tayo amin, pati siya, pati uri sino nga mamum nga nadayaw at tao. Ngayon ko na, detoy, gaputan nagbasol tayo, agpakawan tayo, umawag tayo kani Apo Jesus. Ket kunana, detoy ti karina kakabsat ni apayaw ni naglawag ni. Kunana ito'y pakawanek to dagiti basol da. Ket lipate kon dagiti dakes ngay naramid da siya ni Yahweh, siya ni Jehovah, siya ti Diyos. Kunana ito'y tinagsao kadetoy. Masarakan tayo detoy Jeremias 31:34. And then sa malipay nga panang-encourage ni Daniel J9:9. Kunana ito'y manang nga asi ken si sasagana ka amamakawan uray no sinukir da ka. Detoy pa nagpakumbaba detoy tao nga agpakawan. Ket kalpasan na nga nagpakawan ka, kalpasan na nga nagsubli ka, ngay masideg ka ni Apo Jesus. Detoy ti sumarunong nga aramidem kakabsat. Awatem ken mamati ka ken ni Apo Jesus. Takunati Juan 3:16. Gaputi kasta unay apanagayat ti Dios ti lubo. Inted na ti bugbugtong anak na tapnon siya sinuman amamati ken kuana ket sa namatay no diket agbiag nagnanaya. So makita yo kakabsat sagot detoy para kada tayo amin. Okay? Ket kunana itoy siya sinuman amamati ken kuana. Ti kasapulan na kakabsat ket tay pamatim ken kuana. Ket nubigbigem deta kunana itoy saan ka matay no diket agbiag ka ngagnanayon. And then nadapay may isang may nayo ko. Bigbigem
ni Apo Jesus nga kasari ti biag mo. Kahit ko kung mga ilawlawag dito yung ti oras tayo kata ababan kakabsat. So dito je Roma 10:9 tanubabayan ti panagsaw ipaduyak-yak mo ani Apo Jesus. Kurana ito nga isu ti Apo that Jesus Christ is Lord. Kurana iti Ingles. Kat babayan ti puso mamati tayo ket mapalintag na tayo ti Diyos. Ket babayan TV and by your mouth ipaduyak-yak mo, you will be saved. Ket Apo kakabsat, denggen tayo kadi daytoy. Pagbalinan tayo kadi dagitoy nga sasao ni Apo Dios nga kararag tayo. Ket daytoy ti mao di Apo nga kayat ko nagipresentarak ti adu nga bersikulo. Daytoy naggapo nga mismo ti sao ni Apo Dios. Dagitoy ti pamaneknek nga no adda ka ken ni Apo Jesus adda ken katibiyag. Ket ikararag ko nga daytoy kadi nga isarunok nga ibasa nga bersikulo. Isukad ti agbalin nga kararag tayo. Isukad ti pangiturungan tayo ti kalikagom tayo nga mangarami. Tati kunana itoy. Daytoy kumati testimonyo tayo. Daytoy narod ti pamaneknek, inikan na tayo ti Diyos, ti biyag nga agnanayon. So, kahit nangasawan, namati ka, ije John 3:16, di kad inikan na ka ti biyag nga agnanayon, kahit itata, daytoy biyag nga agnanayon, masarakan, daytoy biyag ti anak na. So, ni Apo Jesus, ti paggapuan ti biyag nga agnanayon. So, ti tao nga pagtaengan ti anak, agtaeng met kenkwana ti biyag. Ket ti saan apagtaengan ti anak ti Dios saan met nga taeng kenkwana ti biag. Insurat ko dagitoy kada kayo amamati. So naisurat datoy para gadi ti amin na mamati ka ni Apo Dios. Tapno maamuanyo nga daan kayo ti biag magnanayo. Amami nga Dios na ilangitan tao akla nga po managbaso nga kasti siya sinuman nga dati rabaw ti dala. Nga mapo dagiti tinasantuan na saso, dagito yapo iti nagkamangak, idi mayak kang nga nagpakawan, babayan iti daram mamatiak nga inugasan nak apo ket dinalusan na ka mamimpinsan. Ket ti panang dalus mo kanyak babayan ti dara ni Apo Jesus, makaumayak nga masideg kang ka nga wagang ka nga kas Abba Father. Apo agyaman timpay mo nga napalawo sa panagayat nga inted mo ti bugbugtong anak mo katinawat ko Apo iti biyag ko ket deta nga panangawat insukok ti biyag ko kana Apo Jesus ket Apo lakamek nga awaten dagiti karim ti karim kadagiti mamati nga biyag nga agnanayon. Apo daytoy kadi Apo iti ipaay mo kadigiti kakabsat nga dumdumnen. Tapno Apo, babayan ti Espiritu Santo, tukayem iti puspuso daket balbaliwa Apo iti pamati da kanok kadi. Balbaliwam kadi Apo iti panagkita da no kasanot pan nakaisanakan. Ket Apo baluknitem kadi Apo nga balbaliwan Apo mamimpinsan ti biagda. Ket dato Apo iti karara ngay daton ko ka itinagan ni Apo Jesus. Ket Apo agpakada kami manen kada kayo. May God bless you. We wish you a happy remaining days of the week. Agyaman kami Apo hanyo makita ninitan nga kadwa kitata iso iti nagbalin nga cameraman. Agyaman naka Apo iti Jesus Reigns Ministries Hawaii nga nangipaya po kadetoy nga pribilehyo nga mga kadanong kami kada kayo. Ket Apo idanom mi amin nga ron detoy nga imbitasyon nagkikita tayo tumanen into no Martes ti kastoy nga oras na imbag nga orasyon amin.